Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэрии бээтинсэтээҕи таһаарыытын көрөҕүт. Бу нэдиэлэ устата эйгэ биэрии эһиэхэ олус интэриэһинэй ыалдьыттары, темалары бэлэмнээбит. Онтон бүгүн биһиги кэрэ аҥаара кэрэ эйгэтин көрөбүт. Ол курдук оттон кимнээх кэлэн ыалдьыттыахтарай, туох саҥаны билиэхпитий, истиэхпитий диэн интэриэһиргиир буоллаххытына, эһиэхэ анаан кылгастык билиһиннэриим. Ол курдук Смарт библиотека сүрүннүүр библиотекаря Мария Беленкова кэлэн туох ханнык интэриэһинэй кинигэлэр баалларын кэпсиэҕэ. Ол курдук өрөбүлбүт чугаһаата, кэрэ аҥаардар туох ханнык кинигэни ааҕыахха сөбүй диэн ыйытыылаах буолуоххутун сөп. Онтон ону тэҥэ бу Смарт библиотекаҕа саҥа проект култуураны үйэтитии саҥа проега баар буолбут. Бу туһунан биһиэхэ Айталина Мучина кэпсиэҕэ. Онтон салгыы библиотекарь интэриэһинэй идэтин туһунан Айына Прибылы Саха Республикатын национальнай библиотекатын медиа киинин сүрүн библиотекара кэлэн кэпсиэҕэ. Уонна биэрибит түмүктүүр чааһыгар биһиэхэ ырыа эйгэтиттэн Күннэй Алексеева, онтон киэҥ араҥаҕа Күн Сол диэн аатынан биллэр эдэр ырыаһыт кыыс кэлиэҕэ. Ону тэҥэ элбэх оҕолоох ийэ холобурунан диэн темаҕа биһиэхэ Дьокуускай куорат олохтооҕо Айталина Петрова кэлэн ыалдьыттыаҕа. Бу темалар эһиэхэ чугас уонна интэриэһинэй буоллахтарына 894 209 22 62 WhatsApp нүмербит эһиэхэ анаан үлэлиир. Онон билиҥҥэттэн нүмербитин сурунан кэбиһин уонна ыйытыыларгытын бэлэмнии олорун диэн ыҥырабыт. Ити курдук оттон биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Маҥнайгы ыалдьытын номнуо бар Мария Беленкова, Смарт библиотека сүрүннүүр библиотекара кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыылар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оны эн соҕотох кэлбэтин, кинигэлэргин инжэ кэллин. Бастаан дьэ Смарт библиотека туһунан кылгастык көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ. Смарт библиотека диэн элбэх хайысханан үлэлиир библиотека буолар. Манна киһи кинигэ эрэ уласса, кинигэ эрэ туттара буолбакка, киһи өйдүүн-санаалыын, эттиин-хаанныын сайда, туох эрэ саҥаны билэ-көрөр диэн ис хоһоонноох библиотека буолар. Бэйэтэ көстүүтүнэн даҕаны, бэйэтэ ис өттүнэн даҕаны олус кэрэ, олус саҥа, бу саҥа үйэ библиотекатыгар эппиэттиир библиотека. Оннук ээ, били аҥардас киирээти кытта ааммыт кытта били ураты соҕустук хадара арыллар дии. Киһи тута онтон бэлиэтиир. Дьэ, манна алта кинигэ баар быһалаах дии. Биэс кинигэлээхпин. Биэс кинигэни кэллин, дьэ темалара ханныктарый? Оттон библиотекарь буоларын быһыытынан куруутун кинигэ тутурдаах буолабыт биһиги үлэһиттэр. Бүгүн бу эйгэ биэриигэ кэрэ аҥар саамай сөбүлээн ааҕар кинигэлэрин аҕаллым. Биһиги кэрэ оттон ааҕааччыларбыт саамай сөбүлүүр кинигэлэрэ буолаллар. Ону бүгүн эһиэхэ быһаарыаҕым. Бастатан туран биһиги библиотекабыт РХФИ технологиянан үлэлиир сөп. Ол аата холобура биһиги хас биирдии кинигэбитигэр маннык РФИТ метка диэн баар буолар. Холобура маннык. Урут холобура библиотекаҕа киһи кинигэ уласса кэлэр буоллаҕына бастан туран элбэх баа киһи буоллаҕына уочараттыыр, кинигэтин туттарар, онтон ол кинигэтин биһи тутан бараммыт хас биирдии кинигэ баарын бэрэбиэркэлиибит, иһигэр кинигэ докумуонун угабыт, онтон формулярыгар киирэммит көрөммүт сотобут, илии баттатабыт, инник үлэлиир этибит. Онтон дьэ ааҕааччыбыт баран аны кинигэтин көрдүүр, улассар, онтон эмиэ уларсаары докумуон толороргор эмиэ уочаракка түбэһэн хаалан эмиэ сөп. Оннук түгэннэр бааллар этэ дии. Онтон билигин биһиги бу РФИ технологияланаммыт холобура фоммут фоммутугар баар кинигэлэр барыта анал программаҕа киирэн тураллар. Биһиги хас биирдии ааҕааччыбытыгар биһиги фоммутугар баар кинигэни тута көрөммүт эппиэттиибит. Уонна биһиги библиотекабыт ааҕааччыта буоллаххытына маннык ааҕар билиэт бэриллэр. Бу ааҕар билиэткэ эһиги электронный формулярданаҕыт уонна бэйэҕит ааккыт-суолгут барыта манна сурулла сылдьар. Бу кинигэни кытта маннык уураҥҥыт анал станция көмөтүнэн ааҕааччы кинигэни туттарар уонна улассар кыахтанна. Онон биһиги ааҕааччыны кытта үлэбит олус түргэтээтэ диэххэ сөп. Бүгүн кэпсиир кинигэлэрбиттэн бастакынан уус-уран литератураҕа киириэххэ. Манныгы тутан турар кинигем «Город женщин» диэн. Бу автор самый биллэр айымньыта кинигэтэ «Есть, молиться и любить» диэн эти бестселлер буолбут кинигэ. Бу кинигэнэн өссө Киоха Каранга киинэ буолан тахсыбыта. Главная ролотун Жюлия Роберт оонньообута дии. Ол бу автор омук литературатыгар олус биллэр. Кини бу уус-уран литература хайысхатыгар эрэ буолбакка, психология өттүгэр эмиэ суруйар. Онтон бу «Город женщин» диэн кинигэҕэ Дьахтар киһи хайдах да түгэҥҥэ бэйэтин ис туругун, ис кыаҕын, ис кэрэтин билиннэҕинэ, кини хайдах баҕарар кыһалҕаттан тахсар кыахтаах диэн этэр ис хоһоонноох эп. Уонна холобура кини туох диэн өйдөбүллээх идеальнай буола сатыырга дьулуһуман диэн. Эһиги ханнык түгэҕиҥҥэ бэйэҕитин сүтэн биэри, бэйэҕитин түһэн биэриэ суохтааххыт диэн өйдөбүл көһөрүйэр. Холобура бу айымньыга аата этэрин курдук Город женщин диэн эдэркээн 19 саастаах кыыс үөрэҕиттэн үүрүллэн хаалан төрөппүттэрэ барахсаттар кинини ыраах дойдуга тетятыгар ыытталлар. Дьэ ол онно кини олус дьикти олоҕо салҕанар. Мүччүргэннээх ырыылара. Мүччүргэннээх сырыылара, араас туоххам түбэһэрэ, историяҕа түбэһэрэ. Ол туһунан антон бу кинигэни аахтаххытына билиэххит уонна бэйэҕитигэр эмиэ туох эрэ саҥаны арыйыаххыт диэн этэбит. Биһиэхэ ровно маннык аттаах биэрии баар этэ. Салгыы барыахха. Салгыы барыахха. Салгыы барар кинигэм эмиэ алыс интэриэһинэй. Автор буллаҕына Лора Барнеттен «Три версии Настен». Хас биирдии киһи холобура олоҕор маннык диэн боппуруостаах буолуохтаах. Холобура мин арай инник кымматаҕым эбитэ буоллар хайдах буолуом этэй? Эбэтэр итинник гыммытым эбитэ буоллар, олоҕум хайдах барыа этэй? Элбэх киһи итинник ыйытарбатта дьэ, холобура. Онтон бу кинигэҕэ три версии нас диэн онтон уоллаах кыыс туһунан, таптал туһунан, уонна кинилэр олохторун туһунан. Автор бэйэтэ туох психолог, уонна литературный, театральный критик, уонна журналист Лора Бернет бу айымньыны омук литературатыгар да буолбакка аан дойдуга олус ааттанна. Бу уоллаах кыыспыт үс тус-туспа олохторо ойууланар. Холобура бу олохторо уларыйан истэҕин аайы кинилэр бэйэлэрин көрсөн иһэллэр. Ол аата эйиэхэ үөһэттэн анаммыт бэйэҥ киһиҥ буоллаҕына ханнык да түгэҥҥэ аттыгар баар буолар эбит диэн этэр. Билигин биһиги ааҕааччыларбыт үксэ мотивационнай литератураны ааҕаллар, ол аата бэйэни сайыннарыы өттүнэн, бизнеска хайдах тахсыахха сөбүн, оннук литературалар олус элбээтилэр. Биир оннук кинигэнэн буолар «Магнит счастья» диэн автор Эндрю Метьюс. Бу бэйэтэ психолог, кини бу подсознание может все диэн ис хоһоонноох кинигэлэри суруйар. Бу бэйэтэ онно психолог эрээри бэйэтэ өссө художник. Ол иһин кинигэлэр барыта бэйэтэ бэйэтэ уруһуйдаабыт уруһуйдара буолар. Киһи маны аахтаҕына холобура бэйэтэ ылынара олус үгүс. Онно саамай сүрүнэ диэн научнай тылынан буолбакка киһиэхэ өйдөнүмтүө уонна тиийимтиэ гынан суруллубут буолан ааҕааччы туох ааҕарыгар олус үчүгэй. Судургу буолар Судургу буолар аха. Үчүгэй дии. Любовь, ага, өссө биир кинигам «Любовь на всю жизнь» диэн руководство для пар. Онтон хайа баҕарар дьиэ кэргэҥҥэ иһин биир өйдөспөт буолар түгэннэр бааллар. Биһиги бу кинигэни холобура эмиэ олус улассан ааҕаллар. Манна бу дьиэ кэргэн суруйбут кинигэтэ автордар бэйэлэрэ дьиэ кэргэн дьиэ кэргэннэр Хаар Вилхендрес уонна Хелен Хантен кинилэр бэйэлэрэ эмиэ психологтар. Уонна бу туохтан сылтаан бу икки таптаһар сүрэх өйдөспөт буолуохтарын сөбүй? Бу өйдөспөт буолар түгэннэригэр тугу биһиги дьиэ кэргэммит дьоллоох буоларын туһугар иккиэн тугу гыныахпытын сөбүн итинник холобура киһи долгуйар боппуруостарыгар эппиэттэрин буолуон сөп. Ону биир өйдүөххэ сөп, холобура биһиги саха норуота менталитеппыт атын буоллаҕа дьэ. Биһиги холобура арый бу аныгы үйэ кэлэн арый аһыллан эрэбит. Дьэ бу бэйэбитин кытта үлэлэһэрбитин дьэ ылынан эрэбит сөп. Ол иһин холобура бу кинигэни онтон бэйэтэ маннык кыһалҕалаах ааҕааччы, маннык боппуруостарга ыйытыктардаах буоллаҕына бу кинигэни ааҕыан сөп. Уонна наһаа үчүгэй эмиэ кинигэлээхпит. Кыыско Далбар Ходун энциклопедията диэн. Бу буллаҕына манна баар уйулҕа тематыгар, үтүө үгэстэр темаларыгар, оҕону иитии туһунан, чэгиэн буолуу туһунан, кэрэ сэбэрэ туһунан, хайдах өссө макияж оҥостуохха сөбүн, сөптөөх аһылык туһунан бу энциклопедияттан булуохха сөп. Бу энциклопедияны саха ыалын бастыҥ далбар хотуна, кэрэ аҥара, төрөппүт ийэ. барытын туһаныан сөп. Холобура, ол күндү ааҕааттан күндү көрөөччүлэр бу кинигэлэр барыта биһи библиотекабытыгар бааллар. Кэлэҥҥит суруйтарыҥ, уларсыҥ. Онно фоммут холобура биһиэнэ ааҕааччыларбыт элбииллэрин туһугар интэриэһинэй онно баай буоларын туһугар эмиэ бэйэбит үлэ бөҕөтүн ыытабыт. Бу Асвка ровно эмиэ номнуо улата иккис кинигэ кыһата кэлэн бу энциклопедияны наһаа үчүгэй маннык ис хоһоонноох кинигэ баар диэн сүбэлиир. Сотору биһи бэйэбит эйгэ биэрии сүбэлиир кинигэлэрэ диэн туспа оҥорорбут буолуо сүбэни сөп. Уоннаттан эһиэхэ били аҥардас уонна тутан хабан эрэ буолбакка киһи сорох дьон билигин планшетка эбэтэр төлөпүөҥҥэ ааҕарын сөбүлүүр буолбут дии. Оҕолор даҕаны онно дьэ хайдах быһыылаах үлэ баар эрэ. Биһиги холобура бу маннык кинигэлэри кытта эрэ буолбакка эксэ электронный библиотеканы кытта үлэлэһэбит. Бэйэбит библиотекабыт иһинэн үлэлиир электронный библиотекабыт аата Литрестен. Холобура ханнык баҕарар ааҕааччы маннык билиэттэннэҕинэ биһиги тута кинини электронный библиотекабытыгар суруйар кыахтаахпыт. Суруйуттарабыт. Уонна Литреспит эмиэ бэйэтэ библиотека быраабыланан үлэлиир. Холобура биирдии ааҕааччыга үстүү кинигэ уларсыаҕын сөп уонна 14 күнүҥҥэ бэриллэр. Онну таһынан өссө библиотекабыт иһигэр наһаа үчүгэй аудио креслолаахпыт. Онно баҕарар ааҕааччы бэйэтэ сөбүлээн истэр аудио кинигэтин ол креслоҕа олорон истиэн сөп. Ааҕарын ааҕан били ааҕан баран халайбыт буоллаҕына эбэтэр сорохтор били ааҕалларын визуаллар дии сорохтор аудиаллар дии аудиаллар уонна холобура доруобуйаларынан хааччахтаммыт ааҕааччыларбытыгар холобура биһиги эмити аудио креслоны сүбэлиибит. Сөп Мария эйиэхэ махтаныахпытын баҕарабыт сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй кинигэлэр кэлэн кэпсээтин ити курдук көрөөччүлэр эһиги эмиэ бу маннык кинигэни кэлэн лассыаххытын сөп эбэтэр оттон интернет ситимиттэн булуохтарын сөп буоллаҕа дии мин холору ити город женщин диэн кинигэни интэриэһиргээтим эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын күнүн үчүгэйдик аастын киһилээхтик аастын да даҕаны биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэр буолаар ити курдук күн доҕоттор биһиги аны салгыы иккис темабытыгар барыахпыт кылгас тохтобул кэнниттэн Биэриибитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ дьэ студиябытыгар Айталина Мучина кэллэ. Смарт библиотека сүрүннүүр библиотекара. Манна аҥардас эһиги кинигэ кэлэҥҥит улассар, кэлэн ааҕар саалаҕа ааҕар эрэ буолбакка, өссө саҥа проектарга эмиэ кыттыахха сөптүй. Сүрдээх наһаа интэриэһинэй дьэ саха култууратын үйэтитиигэ туһуламмыт проект тахсаары турар. Чэ, бастатан туран библиотекалар культура тэрилтэтигэр киирэллэр. Тоҕо диэтэр үксүн дьон тоҕо эрэ библиотекалары үөрэх тэрилтэтигэр киллэрэллэр сөп. Ол да буоллар дьиҥнээхтии библиотекалар культура тэрилтэтэ буоланнар культураны, искусствоны өрө тардыахтаах, кэпсиэхтээх. Ол иһин биһиги бу смарт библиотека иһигэр бастатан туран саамай бастакыттан аһыллыытыттан биһиги культурный центр диэннээх этибит. Ол культурный центр иһигэр үс хайысханы сырдатар этибит. Ол буолар музыка, театр уонна национальная культура. Онон чэ быйыл биһиги ону кэҥэтэн, улаатыннаран, Үйэ арт диэн саҥа проегы солбуйар буолбутум мин. Саҥа сайтаахпыт, киирэн СВС Якутск сайтыгар киирдэххитинэ проект диэҥҥэ бастакынан турар, хаҥа буолан. Ол иһин онно биһиги сүрүн биэс хайысханы тиэрдэбит. Ол музыка, театр, национальная культура, өссө киинэ уонна искусство диэн киирбитэ. Ону мин искусствоны толбуйар буоламмын бэйэм курстары ыытабын библиотека иһигэр. Икки курстаахпын. Аан дойду искусствотын остуоруйата уонна саха худуоһунньуктарын туһунан курс баар. Онно биһиги Сүрүн худуоһунньуктарбытын, сүрүн хартыыналары кытта билсэбит, өссө барытын биһиги кинигэ өттүнэн өссө кэпсиир булахпыт дии библиотека буоламмыт лекция кэнниттэн наар ханнык кинигэ баар ханнык кинигэни таларыбыт, кэпсиибит, биһиэхэ кэлэн бу кинигэлэри ааҕыаххытын сөбүн диэн көрдөрөбүт. Ол туран хас биирдии биэс хайысхалбыт бэйэтэ сүрүн солбуйааччылаах буолар. Салайааччылардаах. Салайааччылаах. Ол салайааччыларбыт бары үрдүк үөрэхтээх, бэйэлэрин туохтарын салайар өттүлэрин үчүгдүк билэр дьон буолан хас биирдии киһи бэйэтэ рубрикалаах, проектаах, холобура ити национальнай культурабыт этностудия диэн баар биһиэхэ смарт библиотека, онно Ольга Матвеева диэн педагогтаахпыт, хомуска үөрэтэр, тойукка, оһуохайга. Онно Олоҥхо тайм диэн хаҥа проектаахпыт. Ол проект иһигэр биһиги виниловай пластинка истэбит олоҥхону. Онно өссө ким эмит ыҥыран, олоҥхоһут ыҥыран эмиэ дьиннээхтии олоҥхоһут истиэхпитин сөп. Олоҥхо киэһэлэрэ диэн буолалар. Уонна бу бүтэһик көрсүһүүбүт Гаврил Гаврильевич Колесов үбүлүөйүгэр аналлаах киэһэ буолбута. Онно арт-терапияны ыыппыппыт, ол арт-терапияны олоҥхону истэ-истэ киһи уруһуйдуур диэн буолар. Ол ким эмитэ хатан уруйдаабыппын иин диир дьоннор баалар даҕаны ис туруккун таһаарар буллаҕын дии, ол хатыыгын, хатаабаккын диэн буолбатах. Кимнээҕэр кэлэн үчүгэйдик уруһуйдууллара буолуо. Оннук, оннук. Ол иһин интириэһинэй проектордаахпыт. Ону туран бу аныгыскы субботаҕа, 16 чыһылаҕа биһиги улахан презентация курдук оҥоробут. Онно ити биһи хайысхаларбытын билиһиннэрэбит, олоҥхо тайм буолуохтаах биһиэхэ өссө музыкальнай өттүнэн винил story диэн проектаахпыт. Ол эмиэ виниловай пластинканы уруккуттан кэлбит ЦБС библиотекабыт фондтан таһааран иһитиннэрэбит. Онно элбэх баайы билэр, көрөр киһи баар эбит биһиэхэ куораппытыгар. Онно ааспыкка Чыскыырай бэйэтин пластинкатын хас эрэ сыллаах анараа түөр таһаарбыт, Лондоҥҥа таһаарбыт пластинкатын иһитиннэрбитэ, бэйэтэ сөҕөн, истэн, тоҕо этэр, бэйэтэ даҕаны истибэккэ сылдьыбыта эбит ол пластинкатын. Аха, ол иһин ити биһи Егор Ефимов диэн музыка өттүнэн солбуйар музыкант композитор баар биһиэхэ джазмен кини ол кэпсиир үчүгэйдик дьону ыҥыртаан эмиэ оннук киэһэ ник музыкальнай киэһэлэри оҥорор. Онтон бу киинэ баар диэтиҥ дии? Оннук киинэҕэ биһиэхэ өссө Золотой ворон диэн бу фестиваль буола турар. Ол Золотой вороны кытта биһиги библиотекабытыгар эмиэ босхо киинэ көрүөххүтүн сөп. Хас даҕаны араас киинэлэри саха кинематографа билигин аан дойдуга биллэр кинематограф буолан олох интириэһинэй онно 16 чыһылаҕа биһиэхэ ол сааскы кэми съемочнай группатын ыҥыран кэпсэтии буолар. Ол иһин ким баҕалаах кэлиэххитин сөп режиссер съемочнай группаны кытта киинэтин ырытыы уонна литературатын ырытыыта эмиэ буолар. Интэриэһинэй көрсүһүү бөҕөтө буолар эбит Ону аны тибри искусство диэтибит Онно Искусство өттүнэн рубрика бар. Нуччалыы «Заглянем в мастерскую» диэн аттаах. Оттон сахалыы эттэххинэ мастерскойга өҥөйөн өҥөйүөххэ диэн. Бастакы эпизодпут Дьулустаан Бойтунов худуоһунньугу уһулбуппут. Биллэр саха худуоһунньуга буолар кини Чубай мастерскойдаах худуоһунньук дьиэтигэр. Онно биһини ыҥырбыта, көрдөрбүтэ, хартыыналарын туһунан кэпсээбитэ, хайдах персональнай выставкалары оҥоһулларын, хайдах ол холстарын, барытын ол техникатын, иин барытын кэпсиир. Онно туох диэххэ сөбүй, инник боростой киһи киирэн көрбөт былаа диэн мастерскойдары, эгин ол иһин биир санаабыт ити эмиэ нуччалайдахан уникальный формат буолар. Ол иһин инник бастакы выпускпутун өссө Дьулустаан Бойтунов дизайнер буолан АССР, Саха ССР сүүс сылгар анаан Центральный банк үс сокобай монет таһаарбыта. Ол дизайнын оҥорбут эбит. Ол туһунан кэпсээбитэ, ол иһин биһиэхэ ити үйэ арт диэн тылы кытта сибээстээммит бастакы эпизодпутун Дьулустаан Бойтунову устубуппут. Ити фольклор игин чааһыгар эн тойуу колоҥхо диэн аастын дии. Ону баҕар ким эрэ баҕалаах ин киһи баара буолуо диэн. Ну хайдах кини кэлэн үөрэнин хөп буоллаҕа дии эбэтэр били истэр эрэ дуу. Үөрэнэллэр, биһиэхэ ити курстар ааһаллар. Курстар набор буолааччы сылга хастаан набордаахпыт, онно дьоннор хомуска, тойукка, оһуохайга үөрэниэхтэрин сөп. Ол иһин эмиэ истин, көрүн, биһи библиотекабыт сотору буола-буола ити аһар ити курска Уна ти ааҕааччы билиэтэ баар диэһиэхэ. Ол онон киирэр киирэбиттэ Онон ти киирэбит проекттарга. Биһиэхэ ити барыта босхо буолар. Курстарбыт, лекцияларбыт, мероприятияларбыт ол барыта босхо буолар. Читательскай билет эрэ наада. Тукубут отут рахковай кэлин би смарт библиотекаҕа барыларын күүтэбит. Уонна бу субуотаҕа эһиэхэ биир эмиэ интэриэһинэй тэрээһин буолаары турар дии. Доруобуйа күнүгэр анаан да. Доруобуйа күнүгэр анаан улахан эмиэ фестиваль буолар. Онно саха этнофитнес өттүнэн дьоннор ити дьиннээх сахалыы музыканы истэ-истэ фитнеһынан дьарыктаналлар. Өссө нутрициологы ыҥырбыппыт. Нутрициолог эмиэ хайдах бу сааскы кэмҥэ бэйэн доруобуйаҕын көрүнэргин кэпсиэҕэ. Аамай наадалаах тема билигин. Оннук олох биһи бары билин авитаминоз диэн баар билин хаарбыт барыта ууллан эрэр биһиги энергиябытын Төттөнөрүөхпүтүн наада, үөскэтиэхпитин наада. Үөскэтиэхпитин наада. Ити курдук смарт библиотека биир кэм тэрээһинэ элбээтэр элбээн иһэр буолаахчы. Ону бу билигин дьон ааҕааччы төһө дьэ тоҥуоруһа сылдьан эрэри? Билигин ол биһи фоммутун иин аспыппыт, дьон бөҕөтө элбээтэ, оҕолор бары экскурсияҕа кэлэллэр, оскуолалар олох астыналлар ахай кыраҕалар. Тоҕо диэтэр ити этностудиялаахпыт, музыкальнай хостоохпут, дьоннор кэлэн синтезаторга да босхо оонньуохтарын сөп. Ол иһин VR очки да кэтэн экскурсия оҥоруохпутун сөп. Ол иһин араас-араас интириэһинэй мероприятие бөҕөтө буолар биһиэхэ. Наһаа үчүгэй дии. Ити курдук баара-суоҕа тиийэн ааҕааччы билиэтин оҥотторуохтарын наада. Бэйэһин э отут сокковай, отут сокковай диэтин дии. Уонна ити туох баар бу библиотека оҥорор, тэрийэр тэрээһиннэригэр бардыгар кини босхо сылдьан хөптүн наһаа үчүгэй дии. Киһи сайдарыгар туох баар условия барыта баар. Айталина, эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Эсэдааны биһиэхэ студиятыгар кэлэр, тэрээһиҥҥит дьээтэҥҥэ астын. Аныгыскы аныгыскыга көссүөххэ диэри. Көссүөххэ диэри. Интеграцияларбыт билигин кылгас тохтобул. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги эйгэ биэриини көрө олороҕут. Аҕыс тоҕус төрт икки аттон тоҕус сүрбэкки алтон икки нөмерге тириһиргиир ыйытыылаах буоллаххытына ыыта олоруоххутун сөп. Билигин мин салгыы үһүс ыалдьыппын билиһиннэрэбин. Ол курдук Айына Прибылых Саха Республикатын национальнай библиотекатын медиа киинин сүрүн библиотекара буолар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Хайа настроение хайдаҕай? Үчүгэй бээ уллаа дии. Саас кэлэн күн тыган олох киһи үлэлиэн баҕараар, айыан тутуон баҕараар. Сүргэ көтөҕүүлээх. Оннук аһаа. Сөп. Дьэ, бастаан оттон национальнай библиотека туһунан кэпсэтиэххэ дии. Уонна мин бу көрөрбүнэн медиа киин диэн саҥа Аһаа, бу саҥа сүүрээн, саҥа отдел диэххэ медиа киин диэн. Ол курдук китэһинчэ үрбэ алаахха хааччахтаныы кэмигэр, хамсык кэмигэр бары онлайҥа көспүппүт дии. Бу культура учреждениелар бары онлайҥа көһөн баран национальный библиотека куруук маннык интернет-пространствоҕа наар инники күөҥҥэ сылдьар. Онно холобура ол кэмҥэ ол хүрбэ сыллаахха, хүрбэ биир сыллаахха холобура опыт курдук бэйэбитин кэтэнэн көрбүппүт. Ол ону биһиги отделбыт сэбиэдиссэйэ Галина Кутугутова уонна дьэ руководство буоланнар туох диэн толкуйга кэлбиттэрэ. Все-таки бу библиотека СМИ-ни кытта күүскэ үлэлиир, медиапространство күүскэ үлэлиир, бэйэтэ араас улахан медиапроекттары, холобура сюжетын хаалан документальный киинэҕэ дылы оҥорон таһарын сөп, ол иһин буллаҕына туспа структура оҥоруохха диэн оннук идея киирбитэ. Ону мин холоро ол отделга үлэлиибин. Ону ол сэбиэдиссэйбит били бэйэтэ туохха культура искусство эйгэтигэр ынырык күүстээх креатор. Уонна туох били туох диэхэ руководитель иннинэн улахан риск была дии дьиҥэр. Тоҕо диэтэр бүтүн Россияҕа аан дойдуга маннык библиотека иһинэн пресс-служба эрэ бар. Туох медиа киин диэн ханнык даҕаны библиотекаҕа опыт суох. Иннинэн дьэ бу бастакынан холобура ол боруогу атыллаан. Бу 2021 сыллаахха балаҕан ыйын банныгы күнтэн медиа-киин үлэтин саҕалаабыта. Онно дьэ хас киһи талыллан киирдэ, дьэ хайдах дьон Оннуттан 10 киһи үлэлиир, онно булла бары араас-араас идэлээх дьоммут. Холобура, мин бэйэм маннык диэн этээччибин, библиотекарь дефистаах буолуохтаах диэн, библиотекарь дефис пиарщик, библиотекарь дефис филолог диэн. Онно ровно бары ол хамаанда иһигэр оннук Галина биһитини оннук түмпүт эбит. Баһанаан көрдөххө, кини бэйэтэ креатор, туох пиарщик, уонна культуролог буоллаҕа дии, онно ол иһинэн холоро ылбыт, холоро бу мин библиотекарь историк, атын үлэһит холоро библиотекарь филолог, лингвист, ким эрэ эмиэ культуролог, ким эрэ режиссер, оператор уолаттар бааллар, режиссер монтажа баар. Бары бу НВК-ҕа үлэлиһиддьибит опыттаахтар, араас улахан кииннэргэ, Тыгын Дархан киинитигэр кытта үлэлиһиддьибит улахан маннык опыттаах дьон. Дьоннук команда. Аха, оннук халыҥ команданы мунньан, будук бэйэ-бэйэбитигэр араас маннык оруоллары биэрэн, билиим бу библиотекаҕа хүрүн тон хыылбыт диэн буллаҕына кини имиджин киэҥ эйгэҕэ тархатыы уонна тон саҥа ааҕааччылары түмүү тон били продвижение чтение диэн да холобура ааҕыыны тархатыы кинигэҕэ тапталы уонна тон хаамай хүрүнэ диэн культурное наследиены эмиэ билиһиннэрии уонна дьэ оперативно барытыгар реагируйдаан дьэ бу биһиги региоммутугар туох культурнай быһыы-майгы буолан бартын кэпсээн дьэ онтон интервью ылахсон мантан информация булахсон бихлара сюжеттары таһааран барыта бу именно информационная культура уонна культурное наследие умнуллубатын уонна хайыннын диэн үлэ буолар. Сюжеттан саҕалаан улахан документальнай киинэҕэ тиийэ диэтин дии. Ол аата дьэ бэйэҕит ити халыҥ хамаанда буолаҥҥыт туох ханнык проектары дьэ үлэлэтэн саҕалаабыккытый? Китен чөрбэлаахха хаамай киэн туттарбыт диэн библиотекабыт оҕон биэс сааһын бэлиэтээбитэ. Били национальная библиотека 1905 сыллаахха тэриллибитэ. Онно буллаҕына ол юбилей көрсө биһи документальный киинэ устууппут. Бу бу хамаанданан. Ону буллаҕына ол киинэ манна бу сахавещательнай компанияҕа көстүбүтэ уонна араас холоро YouTube ханаалга ыытан араас библиотекалар бары көрбүттэр этэ. Дьэ бу опытынан биһин киһин туттабыт тоойутар манна 95 сыл устата библиотека туох ханнык хайдыыны көрөн кэлбитин туһунан кэпсээппит. Реконструкция да баарта историческай личностьтэр даҕаны оонньообуттара. Чэ игровой да сыаналаах, иннээх, онно шөбахадара историко-хроникальнай киинэ буолан тахыбыта. Онтон китен чөһүрбэһэл бүтүүтэ 100 интервью о будущем Якутии диэн дьэ бу 100 киһи хайыргар олорор 100 киһиттэн кинилэр бу инникитин саха сирэ 100 сылынан хайдах буолуо диэн ханааларын түмэр проега интервью видеоинтервью проегын хаалааппыт. Ол интервьюлары барытын биһиги сайтпытыгар эбэтэр 100interview.rf диэн порталга киирэн көрүөххэ сөп. Бүгүҥҥү күннээх тонча интервью барыта киирдэ. Аха, учуонайдар, оскуола оҕолоро да буолуон сөп, Пикеллы бу былаас органын даҕаны бэрэстэбиитэллэрэ, кинилэр бары дьэ бэйэлэрин санааларын наһаа интэриэһинэй көрүүлэрин үллэстибиттэрэ. Уруккуттан даҕаны тирэҕирэн уонна дьэ хайдах буолуой диэн. Уонна бу бырайыак Ил Түмэн поддержкалаабыта. Уонна бу Былатыан Ойуунускай 100 сыллааҕы улуу былаан диэн оҥоһуллан эрэр олоҥхотуттан дьэ тирэҕирэн, онтон били иэйии ылан аха ол бырайыакка үлэлии сылдьабыт. Уонна Антон биһиги отделбыт проега диэн эмиэ биир документальнай киинэ түмүктэнэн эрэр. Но муус устарга презентациялыахпыт диэн кэтэһээдьэбит. Ол былаана биһиги библиотекабыт фондатыгар араас бэлэх коллекциялар бааллар. Дарственные коллекции диэн бу олох библиотека основата хэп. Олох бу биир киһи үйэтин саһан тухары муспут кинигэтин библиотека биэрэр. Онтон тахха да тыһынча буолун, төрдүн да тыһынча буолун да холобура. Онон Глафира Васильевич диэн туох этнограф Тунгусовет олорбут эбит. Ааспыт үйэҕэ кини коллекциятын туһунан кэпсии таарыйа кини олоҕун бартын көрдөрүөхтээхпит. Ону холоро итинник интеллектуально-творческай били тугунан дьарытынар биһи направлениенан. Нахан тирэһин дии били киһи маннык чаһаныыр дии оҕолор даҕаны үгүс киһи даҕаны маннык чаһаныыра буолуо холобура мин библиотека идэтин таллахпына онно үлэлии бардахпына аҥардас били кинигэ ааҕалорум кинигэни улассыым мин дии ханыыра буолуо дии оннук буолбатах оннук буолбатах проект стереотип холоро билин да бар оннуттан хуох олох барт хайдан иһэр коллегаларым ынырык продвинутойдар бартын олох начекуй тутаһадьаллар туох баар хаҥа моданы хаҥа тренды да ол иһин на низком старте олох олорон хаалыахтааххын барытын маны саадьахтааххын тэбис тэҥҥэ онтон айнаан бэйэн төһө кинигэ ааҕаргын сөбүлүүгүнүй айыгыттан хата истиэххэ хаамай ханнык. үс сөбүлүүр кинигэлээххиний? Мин дьиэ, мин былаанаттан кинигэни ааҕабын, тан һэ гынан олох книжный червь буолбатахпын били күнү быһа тута сылдьар, бириллэн кэммэр ааҕа сатыыбын. То үс сөбүлүүр кинигэни этэр ыарахан буолуоттун чэ. Аннык. Аха, оскуола эрдэхпинэ мин Далан Дьикти саас диэн кинигэтин олох уонтан таххата аахпытым. Хас күн аайы олох аҕам тэрим хаҥаптаан. Ол миэхэ наһаа маннык билин бу дууһабар наһаа үчүгэй туох буолан сылдьар. Һэ, ориентир курдук. Ол ону хайаан да ааҕыахха наада. Уонна буллаҕына Ремарк туох романнарын наһаа бүлүүбүн мин. Кини холобура На Западном фронте без перемен диэн кинигэтин ынтык бүлүүбүн билин даҕаны эмиэ кэлэ-кэлэ ааҕабын. Уонна үһүс палача профессиональная литература уола Григорий Андреевич Попов диэн саха бастакы профессиональный историга сочинение диэн маннык многотомнига таххыбыта. Ол ону үһүс томун постоянно ол ону олох маннык тута дьабын дьиэбэр даҕаны үлэбэр даҕаны. Эти туох маннык элбэҕи элбэх кинигэни аахпыт киһи тута бу үс саамай үчүгэй диэн бастыҥ диэн этэр кыаҕа суох дии. Инник ыйыттым эрээр инник хайыылар тута токуйдуу түһэллэр ыарахан дииллэр на. Онтон бэйэн эн ханнык идэни бүтэрбиккиний, ханна үөрэммиккиний? Мин бу манна очолго ЯГУ-тэ, ЯГУ киирбитим историческай факультетка, бүтэрэрим хаҥана СВФУ буолбута. Китен чону сылааха бүтэрбитим, уонна дьэ туох бэйэм идэбинэн музейга үлэлии барбытым. Историк диэн дипломнаах булаам дии. Онон ол музейга алтыһыл үлээбитим. Онно холобура элбэх баай музей элбэх баай биэриини биэрэр туох өттүгэр кыраайы үөрэтии өттүгэр, бу история өттүгэр, онно ол курдук ол онно үлэлии миигин бу хэвидисейим Галина эппитэ хаҥа сүүрээн киирэр библиотека атын буолуохтаах онно команда хомуйа сылдьабыт диэбитэ ол иһин буллаҕына хайыгыный диэтэҕэ дии ол үөрүүнү кытта бардаам мин эттэрэ эппэтэрэ олох ыраас 19 сыллаахха тутатына көһөн киирбитим Уонна ити бэйэн этэн даһарбытын курдук кыраайы үөрэтинэн дьарыктанаҕын дии. Ханнык кэминээҕи историянан тириһиргигиний? Мин оттон 19 үйэ бүтүүтэ уонна бу хүрбэһис үйэ бастакы аҥара. Чэ, хүрбэһис үйэ 30 сылларыгар дылы. Ону бу биэһэн сыл иһинэн холураһын удумаҕалтабын да диэххэ сөп. Онуттан туох үксэ дьон-сэргэ били күннээҕи олоҕун, куорат күннээҕи олоҕун кинилэр тугунан дьарыктаммыттар, туу кэтэллэр эбитий, ханна хаһытааҕаллар диэн ол оннук повседневная повседневность диэн буолар һэ бу научный туохха литератураҕа ону сэргиибин уонна туох персоналары кимнээх хаҕа интеллигенциятын уонна полицейнайдары чэтинник Айына биһиэхэ бу Дьокуускай диэн биэриигэ олус элбэхтэ спикер быһыытынан үгүс материал уһулларыгар көмөлөспүтэ. Онтон бу историяны эн бу интириэһиргиирин хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай? Оскуолаттан бээ Влади оскуолаҕа куруһуокка дьарыктанар этибит, маннык историческай краеведческай куруһуоктары уонна конференцияҕа кыттаан игиннээн ол иһин олох ол оскуолаттан интириһиргээн интириһиргээн историческайга киирбитим. Бастаан се киирбэтэҕим мин. Наһаа хомойбутум киирбэтэхпиттэн. Уонна папам били наһаа били баҕарарбын иһин атыҥҥа киирээр ыҥпын наһаа эн мечтаан хайдах түһэн биэриэххиний диэн платно үөрэнэн бүтэрбитим. Маннык ол историк буолар баҕаттан Онно баччааҥҥа ылла дипломмун оправдывайдыы сылдьабын диэхтэн наһаа скромнай оһох буолуо оттон гынан баран били баҕам буллаҕа дии. Уонна библиотека ынырык төһүү күүс буолла. Тоҕо диэтэр онно ынырык элбэх информация харал олох киһи билин даҕаны онно мөлүйүөнүнэн докторскай мөлүйүөнүнэн диссертация сытар ото били будущее диэн ол иһин байхал курдукка киирэн умсаҕын уонна олох тахыбаккын уонна ону холобура проектное исследование оҥорон ол биһи холо документальный киинэ оҥорон таһаарабыт ким эрэ аны научный үлэ хуруйар тирэҕирэр аха ол ынырык улахан тирэх буолар иннинэн онно холобура били хаһыаттары көрө-көрө киһин хаасынан о маны еще баай били сюжет буолан таххын хэпи бол иһин бу Дьокуускайга холобура хаһыаттары кэсээччибин дии аха ник билин историяны кэпсиир наһаа судургу буоллаах, били популяризатор буоллаххына. Холобура мин туох буотах буллаҕым дии, наука өттүнэн барбатах популяризатор оҕус буллаҕым дии. Диэн онто үчүгдүк аахтан баран киһи били дьон эргэ болҕомтотун тардыан сөп диэн. Онно билин хадыр модный буолла дии культурнай нэһилиэстибэ баһылаа игин буолан дьон бары бэйэтин тугун билиэн баҕарар. Уруккутун, өбүгэлэрин, төрүттэрин ол иһин. Эһиэхэ эмиэ барҕа махтал ыҥыраргытыгар холобура миэхэ эмиэ кэпсиир оннук үчүгэй дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдэр. Сэ, вот эти историяны интриэһиргиир буоларын быһыытынан өбүгэлэр диэтибитчи, ону хас умнаскар диэри эн холоро көлүөнэҕэ диэри бэйэн дьоҥҥун билэҕиний? Мин дьэ, очень мин олох туох ол өттүгэр мин табыллыбытым тоҕо диэтэр мин иннибинэ Сэһэн Боло диэн биир дойдулааҕым бартын оҥорон хаалларбыт этэ. Кини билиилээх, уһулуччу олох билиилээх фольклорист, этнограф, археолог киһи. Хас биирдиэхэ киһитэ кинини бартын истэн билэр. Ол киһи наар итинник үөрэтэр эбит, төрүччүнү, онно кини оҥорон хаалларбытын көрөн баран бэйэм туох хос-хос эһээбин булбутум, онно дальше бэйэм киһибин оҥорон испитим. Сөп, онтон эн бэйэн маннык историческай хабааннаах киинэлэри да, сериаллары да ойун көрөргүн төһө Көрөбүн, аха, көрөбүн. Хороҕор киһи олох көрүөн баҕарбат киинэлэрэ бааллар. Хороҕор би хайырым инник буолбатах этэ. Профессиональное искажение диэн бар дьоҥҥо. Мин коллегаларым эмиэ бары иниктиэчилэр. Ону маннык биир киинэни көрөн бараҥҥын ырытар им булахпыт дии. Хорох киинэлэр үчүгэйдик буолаллар аха. Ону оннуттан ол оннооҕор буолуох бэйэн устарын өссө интэриэһинэй эбит ол историка Ой, наһаа үчүгэй. Хайдара өссө иккис иккис олохпор библиотекарь буоларым дуу хайдара. Оннук. Ымсыыраларым. Антон туһутай библиотекаҕа төннөр буоллахха ааҕааччы билигин дьэ төһө элбии тураллар олох. Төһө элбээтэй, төһө сааһа онно хайдаҕай? Аха, биһи библиотека осайынан хас көлү тоҕуон биэстэн тахаллаабытын хас биирдии ааҕааччыны иитэр былаа дии. Араас-араас көлүөнэ ааҕааччы биһиэхэ кэлэн дьэ. Билигин биһи улаана бу холобура көрдөхпүтүнэ студеннар ыныртык сылдьаллар, уонна биһи аастыылаах бу үлэһит эдэр ыччат. Аха, онно буллаҕына кинилэр интэриэһиргииллэр диэн холоро аныгы литератураны эрэ буолбакка туох саха сирин классиктарын Бу саха сирин классиктар суруйааччыларын литературата биһиэхэ электронный библиотека куруук маҥнайгы миэстэҕэ сылдьар. Чэ уларыйа сылдьар холобура Сафрон Данилов сүрэх тэбэрин тухары наар инники миэстэҕэ аха уонна улаана ким Логинов таас тумус диэн ол эмиэ бастыы сылдьыбыта уонна Тыгын Дархан били ити киинэ ин таххарын хаҥанаайын ынырдык били актуальнай буолаллар. Аны биһи киинэ таххарын хаҥана эмиэ фраза били информационнай полеҕа ыытар булахпыт дии. Отор Тыгын Дархан тахсыаҕа эһиги ол романы биһи электронный библиотекалар эбэтэр библиотека саалтар кэлэн ааҕыххытын сөп диэн Холор коллегалар онну рассылка ыыталлар, чоно дьэ, оннуктук аахпыт буолаллар. Ону буллаҕына холобура ол кинигэни мин хаастаах киһи ааҕар диэн кыайан эппэппин, тоҕо это кинилэр уже аахтахтара дии бэйэлэрин кэмнэри. Ол иһин дьэ бу биһи хаастыылаахтар, дьэ кэлэннэр бу ааҕан, үлүһүйэн эрэллэр диэн. Библиотека идэтигэр ханна үөрэниэххэ сөбүй диэн ыйыппыттар. Ити олус сөптөөх ыйытыы. Биһиги АГИКИ диэн Арктический государственный институт культуры и искусства онно олох библиотечнай специальноһы биэрэр. 5 сыллаах үрдүк үөрэх. Аха, онтон холобура мин курдук атын үөрэҕи бүтэрэн баран кэлбит киһи били профессиональный переподготовканы эмиэ ол онно же барар эбэтэр атын холоро куораттарга били кэтэхтэн мин билин кэтэхтэн Кемерово киэнигэр үөрэнэ сылдьабын институт культуры ол былаана повышение квалификации диэн буолар. Баҕалаах булаха төһө баҕарар оннук Аха, оннук. Онто холоро оҕо билигин оскуола үөрэнэ сылдьар оҕо интэриэһиргиир буоллаҕына, ол АГИКИга эбэтэр өссө биирдэ ааспыкка көрбүтүм телеграмга ким колледж культуры үс сыллаах орто үөрэх ыҥырар этэ. Эмиэ библиотечное дело. Так что киһи үөрэнэн һэ манна бу туохтан республикаттан тахыбакка эрэ. Аха. Сөп уну туох диэн ыйыппыттар. Тыгын Дархан нууччалыы тылбааһа баар дуо Баар диэбиттэр. да аллаа диэн нууччалыы тылбааһа баар. Глухой Вилюй эмиэ нууччалыы тылбааһа баар. Аха, ону Нууччалыы эмиэ Тыгын Дархан диэн ааттаахта. Аха. Серия маннык кинигэ олох көрөм бу били раз харахпар көннө серия обложкалаах ону туох нучча доҕотторум кытта аахпыттара ол кинигэни ол били киинэ таххан аха nlrs.ru диэн биһи сайтпыт онно киирэн баран поисковикка хуруйан тыгын дархан диэти хаатаххар эбэтэр ону холоро сайтка хатаан хатамматаҕына 455 855 нүөмэргэ эрийэн кэлэн консультациялаһыахха сөп барытын булан биэриэхтэрэ. Онно били регистрацияны ааспыт буолуон наада, ааҕааччы билиэтэйин баар буолуон наада да кини Электрон ааҕарга аһаҕас сытар кинигэлэри киһи регистрацията ааҕар гынан баран хабыылаах буоллахтарына олох чэпчэки судургу регистрацияны ааҕан биир икки кнопка. Тут онно ол сайтка бэйэтигэр дии. Аха, сайтка бэйэтигэр. Онно онлайн консультант да бар, телефонунан да эрийэн билсиэххэ. Дьэ библиотека дьоҥҥо бартыгар аһаҕас буола сатыыбыт. Сөп. Уонна дьэ бу хотору буолаары турар проект туһунан кылгастык кэпсээ. Хотору буолаары турар ото бу хаҥа арыллыбыттара кэпсиэм. Буолу аҕыйах күннээҕитэ саайпыт хаҥардыбыттара коллегаларбыт ынырык улахан үлэни ыытаннар бу сайт обновленный буолбута. Ол курдук урукку сайт буллаҕына билигин эмиэ иһин бир үлэлиир гынан баран саҥа сайт туга уларыйда инструмена уларыйда тас көрүҥэ дизайна уларыйда. Онно блоги Якутии диэн интернет-площадка киирдэ, онно киирэн хас биирдии киһи тугу барытын суруйан били дневники курдук дневники икт диэн баара дии. Аха, ну хорох аха, оннук оннук баар буолла, онно кафе үлэлиир биһиэхэ кафеҕа кэлэн кинигэ ааҕа бириэмэни таарыахха сөп. Аха, наһаа үчүгэй дии. Айына эйиэхэ эмиэ өссө төгүл махтаныахпын баҕарабын. Олус үчүгэй истиҥ кэпсэтии буолла. Ити курдугуттан үлэҕит таһаарылаахтык аастын. Наһаа чаныыска эмиэ күтэбит. Бу Дьокуускай биэригэ эмиэ күтэбит. Аха, ити курдук кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги көрсүөхпүт. Goodbye, my love. Oh, goodbye, goodbye, my love. Goodbye, my love. Oh, goodbye, goodbye, my, my love. В моем сердце есть и будет всегда Место для тебя, когда вокруг пустота. Серость и тьма, помни, что я здесь. Моя любовь вечна, помни, что я здесь. Моя любовь, goodbye, my love. Oh, goodbye, goodbye, my love. Goodbye, my love, my love. Помни, что я здесь. Моя любовь вечна. Она укажет тебе путь, освещая все и пусть страхи и боль отпустят и подарят покой, о котором ты мечтал. Бу курдук Күннэй Алексеева күн суол толоруутугар биһиги наһаа нарын, киһи дууһатын таарыйар астык ырыаны иһиттибит. Күннэй үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Хайа настроениең хайдаҕай? Үчүгэй. Сөбүтү ырыан туһунан тутайдых баарабын. Ким матыыба, ким тыла буоларый? Барыта Эй, бэйэн, эй, бэйэн дии, сааптаскай дии барда. Сөп, мин эйигин ааспыкка үҥкүүлээ бырайыакка көрбүтүм сөп, эн кэлэҥҥин музыкальнай нүөмэр бэлэхтээбитин. Онно наһаа ураты саҥа атын көрүүлээх эдэр ырыаһыт баар буолбут эбит диэн бэлиэтээбитим сөп. Эн дьэ бу ону сахалыы кэлиэҕэ дии санаабытым һэ. Аны бүгүн олох атын образтаах кэлин сөп. Улаата эн билигин араас жанрга барытыгар бааргын баһылахта. Атын. Вообще, по идее, я начинала свой путь с рока, с рок-музыки. Онтон буллааны джазка көспүтүм. Потом хайдах хип-хопка бар буолбутум кыратык. Ол быһыгар металлга даҕаны, панкка даҕаны баар буола сылдьыбытым. Ну, панк, рок, металл. То есть эстрадаҕа наар баар этим. Онно ол быһыгар эмиэ этниканы кыратык интэриэһиргии сылдьыбытым. Антон билигин тугун тугунан Билигин конкретно пока что эстрадаҕа баарбын. Только насколько меня хватит, я не знаю. Сөп. Онтон бу эн бэйэҥ репертуаргар ордук ханнык ырыалары өссө боруобалыахпын, өссө ыллыахпын баҕарабын диэн баҕа санаалааххыный? Пока, пока суох. Токуйдуу иликпин ол туһунан. Но хаһан эбит маннык көстөн ылара буола туох эмит интириэһиргэтэр. Наһаа маннык олох былаан хоту буолбатах эҥин да. Били хайдах туох иэйии кэлэринэн. Аха, просто халыан хаалан. Сөп. Бэйэн тускунан кэпсээ, ханна үөрэммиккиний, ханна улааппыккыный уонна ханнык үөрэххэ үөрэммиккиний? Аха. Бэйэм Дьокуускайга төрөөбүтүм, Дьокуускайга улааппытым. Ийэм а так Чурапчыга төрөөбүтэ. Чурапчыттан сылдьар, онно аҕам Хунтаартан сылдьар. Москваҕа үөрэммитим. Туох Российская академия музыки имени Гнесиных. Ол ону хүрбэ биири сылга бүтэрбитим. Вот недавно бүтэрэн кэллим хаҥарды. Билигин пока театр эстрада үлэлиһит дьон. Онно ырыһыт быһыытынан буоллаҕа дии. Онно өссө онно били аҥардас ыллаабаккалар кинилэр арааһынай спектакльлэри, мюзиклларын туруораллар дии. Онно им барытыгар ханнык спектакльгэ көрүөххэ сөбүй Бу десятого үлэ үөһүгэр тапталга оонньуохтаахпын. Ол иннинэ сүрэх тэбэрин тухары оонньуу сылдьыбытым. Онно пока бүттэ быһыылаах. Оттон туох хаҥа дьылга туох туруорбуппут новогодний маннык туох мюзикл курдук кылгас ол онно эмиэ кытта сылдьыбытым. Сөп. Онтон эн бу бэйэн уруккуттан хаһааҥҥыттан лыгыный баар оҕордоххуттан буолуо эбэтэр хаҥа дьэ студиону тахсыбын кэннэ талаанын арыллыбыта буолуо хайдаҕай? Оттон ыллыырым вообще уруккааҥҥытын ну у меня туох музыкальная семья поэтому били ийэм ырыаһыт им буолан эмиэ наар илдьэ сылдьар миигин туох концерттарга эрийэн постоянно ол иһин били наар Ийэн Александра Александра Алексеева. Наар ыллыыр этим, сколько себя помню диэбит курдук. Бастаан ол ийэм туоҕугар вокальный ансамблигар киирбитим. Онтон Егоровтарга үөрэммитим. Онтон уже бэйэм холбунан инник дальше ыллыһыртаҕым дии. Но сочинять я стала бастакы хоһооммун аҕыс сааспар хоруйбутум. Бастакы ырыабын полностью уон түөрпэр хоруйбутум. Ону хаҥардыы маннык таһаарар буолан ырыа. Аны хоһоон айаргар биле ордук нууччалыы хуруйаҕын дуу, этэр хахалыы эмиэ бороболонаҕын дуу? 50 на 50 билигин. Эрдэ хахалыы эрэ хуруйар этим. Онтон бу Москваҕа көһөн бараммын нууччалыы эмиэ хуруйар буолан киирэн барбытым. Сөп. Онтон бу ырыаҕын таларгар, иһин биир уопсайынан ханна эрэ нүөмэр турарыгар эйиэхэ иһин биир ким эрэ көмөлөһөр, ким эрэ салайар буоллаҕа дии. Аны ким баарый? Бу Таабырын санаа диэн ырыа бар, үҥкүүһүттэрдээхпин хөп, Дискотолс диэн бөлөх. Итиннэ Диана Данилова диэн туох хореографтаахтар. Наһаа үчүгэй кыыс. Бииргэ ырыаҕа эмиэ сылдьыбыппыт. Кини эмиэ бастаан ыллыыр этэ. Ийэбэр сылдьыбыппыт. Ол кини бастаан номердарбын туруорарга наһаа элбэхтэ көмөлөспүтэ. Онтон буллаҕына, онтон бу жараҕа кыттарбар Нюргуяна Яковлева көмөлөспүтэ. Завод хаһаайката. Ол аата ити ханнык проекттарга кыттыбыккыный жара диэн астын диэн хайдах буолаахтык тиийбиккиний? Биир күн олордохпуна Нюргуяна ийэбэр биллибит этэ. Онно жараҕа кыттыан баҕарбат да диэн ыйыппыта. Ону, конечно, бетам диэн но хадырынник баран хаалбыт. Все так резко, спонтанно получилось. Эрдэттэн былаан ин хоох этэ, по идее. Билигин туохха голоска наһаа барыахпын баҕарабын хөп. Холунан көрүөхпүн баҕарабын бэйэбин. Онно X-Factor-га бара сылдьыахпын баҕарабын Казахстан генигэр. Бэппин табыллара да Дьэ, наһаа үчүгэй буолуо этэ дии. Аны былааҥҥын барын кэпсээн кэбиһимэ. Сөп, онтон бу образкын таларгар ким эн бэйэн бартын толкуйдугун дуо? Образпын, аха, оттон в основном наар бэйэм. Аха. А так жараҕа Нюрганы оҥорон биэрбитэ. Оттон ханнык проекка ким салайарынан көмөлөһөр булахтара дии? О, до этого наар бэйэм эрэ тукку диэбитим барытын. Ити биирдэ Нюрганы көмөлөспүтэ, онно бүттэ. Так и дальше бэйэм эмиэ туккудун. Сөп, онтон ити ааккар кириэххэ дии, күн сол диэн хэвкэттим дии. Хантан таххыбытай? Оттон мин кыраҕа оҕо эрдинээҕиттэн күн диэччилэрин архап. А так бэйэм, по идее, күннэй диэн ааттаахпын. Онно хайда эрэ инник приелась диэ курдук. Онно особенно туохха Москваҕа сырыттахпына күннэй диэтэхпинэ били кыайан этээччилэрэ кыайан аҥарааччыта ону били кылгатыллан хайдах этиэх хөһөбүй диэн ыйытааччыларнаар. Ону мин күн диэччим, онно хайда эрэ инник хаалан хаалбыт. Онно в итоге паспорбар даҕаны уларыппытым. Ээ, күн диэҥҥин. Онтон итиэм сол, сол диэн? Сол диэн это один солнечный день на Марсе. Тоҕо эрэ, ну, Марс меня почему-то всегда привлекал. Вообще, урут рукаҥыттан оҕо сылдьан постоянно туохпар туох кинигэлэри, энциклопедиялары игин маннык хаһар этим Марс туһунан. Онон Бэппин тоҕо инник интересует меня эта планета, я не знаю. Передача им бээтин көрөөччүм Анна. Ну, это же единственная планета в нашей именно Солнечной системе, на которой есть жизнь. Оно может быть, если получится, дьоннор онно эмиэ көһөр буолуохтарын хөппөттө. Ото инник диэн хайыллар дьэ ученыйдар. Онтон күн сол диэн тахсыбыт Антон бу ырыаттан ураты дии театртан ураты диэххэ сөп. Эн өссө тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүнүй? Ну, у меня на самом деле не так много свободного времени. Но это бэм хайыбын. Просто спортом занимаюсь. Но это не так прям профессионально игра. Просто бэм залга тиебин, дьарыктанабын, хайыбын, сүүрэрбин, хөблүүбүн. Анна, ну, кыратык качайсыгны. Анна, оттон ийэбин. Это тоже, я думаю, большая работа. Анна, то үҥкүлүүрбүн по идее хаһыблүүбүн хөп. Эрээри билигин пока бириэмэ олох була иликпин. Но наһаа баҕарабын. Сылдьыппын. Уонна били нүөмэрдэрин үҥкүлү-үҥкүлүү. Үҥкүлү-үҥкүлүү булааччылар Не все, но да. Сөп, чэм, эйиэхэ махтаныахпын баҕарабын. Сибиэхэ маны студияҕа кэлэр. Ол аны атын жанрга араската бүтэрбит буолуо дии. Үчүгэй баайдык айар үлэн наһаа үчүгэй таһаарлаахтык аастым. Махтанабын. Билигин биһиги кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ кэсиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, эсэтэгүр үтүө күннэн эһиги эйгэ биирини көрөлөр онно биһиги билигин биириибит түмүктүүр чааһыгар кэллибит. Ыалдьытым номнуо баар, ол курдук Айталина Петрова, Дьокуускай куорат олохтооҕо, билигин биһиги элбэх оҕолоох ийэ холобурунан диэн темаҕа наһаа интэриэһинэй, наһаа кэпсэтиэх баарым бу темаҕа ийин кытта кэпсэтиэхпит. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Хайа настроениең хайдаҕай? Настроением үчүгэй. Сөп, дьэ, эн билигин хас оҕолооххунуй, хаһа уолуй кыыһы, дьэ, аа-дьуо кэпсээн хаҕалаа бэйэм Былаана түөрт оҕолоохпун. Үс уол кэнниттэн дьэ күүтүүлээх кыыстаммыппыт, төрдүспүт кыыс, 11 ыйдаах кыракый кыыстаахпыт. Күммүт ыйбыт, били уол кэннит уолаттар кэннилэриттэн кэлбит буолан олох уураты. Уонна атын уопсайынан. эбит. Дьэ ханаабын хеттим диэн. Дьэ ханаабын сеттим диэн. Сөп. Эн бэйэн туох дьарыктааххыный? Ханнык үөрэҕи бүтэрбиккиний? Мин бэйэм былааны үөрэҕим олох бухгалтеры бүтэрбитим һэ. Бухгалтерский учет бүтэрбитим. Бүтэрэн бараммын били икки оҕолоох бүтэрбит буоллаам дии, студент сылдьан оҕоломмут буоламмын. Оннук оҕолоох олордум һэп, үллээбэккэбин. Бухгалтерым курдук оннук үллээбэтим. Онтон икки оҕолонон бараммын били иэйим киирэн ду. А үс оҕолоном, үһүс үс уолаттарбын төрөөн бараммын туоҕунан үллээн саҕалаабытым. Бу кэрэ кыргыттары тупсарар тупсарар туоҕун визажист диэн буолар Кырааскалыыбын, баттахтарын оҥоробун. Ол оннук дьиэҕэ олороммун били обычно по уходу олорон били иэйии киирэр дии, ким эрэ торт астыыр, ким эрэ туохчи. Ону миэхэ оннук визажист Ол өттүнэн киирдэ. Бухгалтергын, уонна ол өттүнэн эмиэ талаанна. Аха, сеп ол оннук киирдэ, оннук идьэммин аны булаан үчүгэй предложение киирбитэ били я я стор школаҕа, балетная школаҕа хореографынан ыҥырбыттара. Онно буллаҕына балтараа сыл курдук хореографынан үлэлээбитим икки хаастарыттан алта хаастаах оҕолорго. Бэйэм былааны переквалификация барбытым балетная школаҕа. Ол иһин били именно для дошкольного диэн били туохтаахпын хореограф дошкольного образования диэн корочкалаахпын. Ити мээнэҕэ буолбатах эн оҕо эрдэххиттэн ансамблга үҥкүүлээбитин дии. Аха, мин оҕо эрдэхпиттэн бэйэм Уус-Алдантан төрүттээхпин. Аха, Бороҕонтон сылдьабын, онно хаамый дэ биллэр биһэн ансамблбыт Кэнчээри буолар. Аха, Кэнчээригэ кыра эрдэхпиттэн ыллаан, үҥкүүлээн улааппыт оҕобун. Олох бириэмэм суоҕа оскуола сылдьан. Олох наар үҥкүү, наар ырыа, наар концерт, ол быһыр легкая атлетиканан дьарыктанар этим. Ол иһин миэхэ бириэмэм барыта туох этэ. Оскуола, дьарык, туох оннук вообще киэһэ аҕыска биирдэ дьиэм былааччым диэбит курдук. Ол иһин миэхэ билигин ол үҥкүүм, ырыам бу спорт да барыта билигин наһаа туһалыыр, наһаа туһалыыр вообще. Аны бу сыана тутта хапта хайдах ыдьарбыттан да, бу дьон даже дьону кытта кэпсэтэрбиттэн аһаҕастык, кыбыстыбакка диэбит курдук чэй, любой маннык киһини кытары иһин общий тыл булуохпун сөп диэбит курдук. Барыта ол били оскуолаҕа ылбыт билиим билиим буолар дии учууталларбар олус махтанабын. Сөп. Онтон түт диэн иһин баһаам элбэх оҕолоох ийэҕэ кисэр буоллаҕын диэн кыргыттарга хайдах били бэйэлэрин формаларыгар дьэ киирэбит диэн хаамай били сытыы вопрос буолара боло. Аны баҕар бэйэн кистэлэҥнэрдээҕин боло. Олох улахан кистэлэҥ суох дии дьиҥэр хаамый олох правильное питание диэн баар дьэ олох сөпкө тутуһан аһааһын диэн буолар булаа дии ону бары диета курдук аныыллар дии ол диета буолбатах буоллаҕа дии элбэҕи аһыыгын просто элбэҕи но били мучной иһээбэккэ били ну мучной сиигин конечно һэ только били булааны туох аһылыктар били сөпкүн бэйэн нормаҕын сиэхтээхин норманы билиэхэ наада норманы билиэхэ наада дии ону киэһэ алтаттан аһыы охтаахыын иһин диэн буолбатах киэһэ оннук спокойно аһыыбын оҕолор миин оҕолорбор им постоянно асастыыр буолаам дии олох миэхэ чуба рубрикалаах туох диэн четыре конфорт кело түөрт вообще түөрт конфорткам барыт төрдөн ол быһар духовка мин барыта үлэлии турар диэбит курдук наһаа сөбүлүүллэр ону били ийэбит сатаабата диэн хоох тиһанылар быһалаах Ону ийээ, ону быһаар, ийээ, маннык быһаар ийин дииллэр. Ону хайдах гыныахпыный бу? Оннук дьиҥэр бастаан ыал буоларбар олох улахан били туох ынырык асчыт буотах булаам дии. Онтон дьэ постепенно сыыйа-баайа элбэх элбэхтэ астаан астаан дьэ билигин. Онтон эн билигин бу идэҕинэн иккис идэҕинэн диэххэ дии дьарыгыраҕын, кырааскалыыгын. Аха, кырааскалыыбын. Онтон түт оҕону көрөҕүн. Көрөҕүн. Хастыы да бардын десака дьиэххэ наада, хатыахха наада. Ону өссө дьиэ кэргэҥҥин бэрийиэххин наада. Өссө бэйэн иһин биир интэриэстэрин баалар. Эмиэ бэйэн иһин биир дьиэ кэргэн кытта көрсүөххүн наада. Бэйэн иһин биир бу билигин эфиргэ мин аһа чүдүк оҥостон кэлиэххин наада. Маны барытын хайдах дьүөрэлиигиний? Хатаан төбөбөр холобура оҥорон көрбөппүн. Миэхэ наһаа көмөлөһөр кэргэним. Кэргэним наһаа өйдүүр. Уонна төһө кыалларынан көмөлөһө сатыыр. Уонна киэһэ үлэлээн кэллэҕинэ даҕаны били көрсө барарбар иһин утары барбат. Бараҥҥын сынньанан кэлииҥ диэн холобура көмөлөһөр буоллаҕа дии. Уонна оҕолорум улааппыт буоланнар, улахан уолаттар игин улаатаннар наһаа көмөлөөр эбит уопсайынан. Улахан уол бэһис кылаас, үһүс кылаас уонна быйыл оскуолаҕа барар кыра уолбут. Аны буллаҕына наһаа көмөлөһөллөр, бэйэлэрэ көрөн хаалаллар. Мин холобура бириэмэбин аттараммын, холобура залга сылдьабын дии, дьарыктанабын. Онно бу ийэ биир чаас баран дьарыктанан кэлиһэ, пиин диэн били баһааран ийэ дьарыктанан кэлиэ, эбэтэр ийэ үлэлии барда, бу макияжпар заказ киирдэ, аны кыратык оҕоҕутун көрөөрүн диэйин диэммин үчүгэй баарын баһааран биэрэбин. Астарыым барытын бэлэмнээн, бэлэмнээн барабын. Но оҕолорум наһаа үчүгэй көрөллөр, барытын үүтүн оҥорон биэрэллэр, хаатын оҥорон биэрэллэр. Онон абырал эбит. Так биһи бэйэбит олох дьүөрэлээн кэргэммин кытта иккиэн атастаһа дьон көрөбүт. Дьоннорбут былаана икки өттүттэн дэриэбинэҕэ олорор дьоннор, ол иһин кыайан көмөлөспөттөр. Ол аата иһин биир бэйэн үөрэттэҕим дии. Хин бэһис диэн хин биир кыра Кыра оҕо дии. Ону дьэ үчүгэй үөрэх наада буолла дии хин биир ишедик диэххэ наада буоннук. Таахалы оҕус куттаах оҕуспут диэххэ наада. Ийэ аҕа дииллэр. Онна наар булка сылдьаллар, аҕаларын кытта илдьэ сылдьаллар. Онно сылдьаннар били аҕаларыттан үөрэнэллэр. Онно дьиэҕэ даҕаны миэхэ били наар уолаттардаах буолаам дии, наар барытын бэйэм гынабын диэннэр ийэ эйиэхэ көмөлөһүөхпүт этэ диэннэр кырырдахтарыттан иһит сууйсан, игин муоста хуйсан, быыл сотуһаан диир курдук. Ас астаһар ийим буоллахпына, астыыр буоллахпына тэҥҥэ чөй баатык астаһаллар, тугу эрэ гыналлар. Отон хороҕор маннык былаачыта суохта били оҕо ата оҕо буллаа диэхин биир хайда эрэ ас астыыргыт уһаан хаалара булу да тэҥҥэ астаатаххытына ону чэ хайа мэһэйдээмэ мин бэйэм хайа мини оннук иин Оннук иин баар буолааччы били ыксыыр эбэтэр ыалдьыт иин күтэр буоллахына дии ийэ түргэн хоостук асты ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ диэн һэ атаак улахан уол былаана бэйэтэ туохха сыһыаннаах мучной аска сыһыаннаах ныры үчүгэйдик кекс буһарар ныры үчүгэйдик торт буһарар Киниэхэ именно ник били кондитерскай оҕустуоҕу наһаа сөбүлүүр. Алаадьы буһарар, блины буһарар. Барытын бэйэтэ оҥорор. Ону үлэлээн кэллэхпинэ эгин били саакы үлэлиир этим буоллаа дии, походу барыам иннинэ. Ол онно буллаан наһаа үчүгдүк бэйэтэ оннук кекс иин буһаран көрсөөччү. Эгин я мин кекс буһардыым иин диэн били. Наһаа үчүгэй дии. Били кыра эрдэхпиттэриттэн тэҥҥэ били астаһан билбиттэр һэ рецепторын. Ол иһин ол оннук бэйэтэ астаан иин боруобалаабыт иин буолар. Онтон эн бэйэн бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Биһи бэйэ бииргэ төрөөбүт үһүбүт. Улахан убайдаахпын, төрт сыл улахан. Уонна сэттэ сыл кыра бырааттаахпын. Ээ, орто. Ортобун олох кыыспын. Сөп уонна өссө эн бу мээнэ холобура дьиэ уонна зал эбэтэр үлэ эрэ онон эрэ муҥурдаммаккаҕын эн өссө Манна биһиги проекпытыгар Эн сулускун диэн проекка холунан көрбүтүн дии. Дьэ наһаа үчүгэй дии. Хайдах То били НВК-ны көрөбүт буолаа дии, киэһэ үчүгэй күрэхтэр буолалар. Холобура үҥкүү үҥкүүлээ буолбута эһигин эйиин көрбүтүн эйиин үөрэ көтөһөп. Тоҕо мин кыттыбатахпыный иин диэн көрдүксэ онтон. Кыттаар, быйыл кыттаар. Аны улааны тоҕо эмит буоллаҕына эмиэ кыттыха баар эбит иин диэн норуомна эн сулускун норуомна саастарынан иин сөп түбэһэр, ровно дии, үчүгэй баайдык уон аҕыстартан төрдүн, э үһүлбэлэртэн уон төрүн тоҕуска ылыгыммыт буоланнар, анна түбэһэммин, үчүгэй баайдык кэлэммин кыттаммын, оны прямой эфир буолан били тоҕо эбитэ, ураты. Этэр наһаа долгуйан хаалбытым. Наһаа долгуйдун. Оны били элбэхтик уонна хинараттаҕа дии ыллаабатах ыллаабатах буоламмын, хаҥа улахан проегым буолар булаач. Долгуйуу баар этэ. Так, үчүгэй баа киһи бөҕөтө көрбүт этэ, онно сымыа сиин бөҕөтө туппутум, тоҕо игин ылбатылар, игин диэн били вопростар, игин кэллэр онно махтал диэтэҕим эрэ. Сэ, онтон ырыаҕа холунан көрдөҕүн диэн хатору ону үҥкүү проега буолар түгэнигэр эндэппэккэ кыттыаххын Сөп, наһаа үчүгэй дии. Онтон өссө бэйэн маннык баайар дуу, эбэтэр иистэнэр дуу игин дьоҕурдааххын да? Мин бэйэм уопсайын наһаа творческай киһибин дэнэбин сэ. Барытыттан барыттан хатыыбын диэхпин Мин ыллыыбын даҕаны, булаадьы үҥкүүлүүбүн даҕаны, хомустуубун даҕаны, оҕолорум маскарааттарын дьыссааккайын бүтүнү барытын бэйэм тигэр этим. Ону туох баар ити кыраһаапсылар иин конкурстарыгар иин кыттан булаа дии, онно барытын симэхтэрбин бэйэм оҕуруонун тигэбин, ободок буоллун, ытарҕа буоллун, игин. Ол оннук хем биир кыралаан. Баайабын даҕаны, баайаны да хатыыбын. творческий хаос киһибин, уруһуйдуурбун иһин сөбүлүүбүн, барыта инник кыра-кыраттан барыттан маннык диэбит курдук. Онтон били кэргэнин дии эмиэ ити айар эйгэҕэ төһө төһө талааннааҕый эбэтэр хадара майгынааҕыт дуу эбэтэр кини олох били суотучу тигин духайтаҕай. Кини ула бэйэтэ геолог идэлээхэ. Аха, онно улаана урут оскуола дьин эмиэ ыллаабыт. Хэп эрээри кини хаһан да маннык улахан санаайын тахыбатах киһи. Аны улаана биһим ыл буолан бараммыт били эдэр ыал күрэҕэ бар. Молодая семья күрэҕэр. Биһи онно сылайы кыттыыппыт, хаста да кыттыыппыт. Бастаан улус, улустан кыттыыппыт, били Хаҥалас өттүттэн, Уус Алдан өттүттэн, онно онно кыайаммыт иһин били республиканскайга барабыт таһым үрдээн иһэр. Онтон кэнники куоракка пропискаланан бараммыт, аны куорат куорат аатыгар эмиэ кыайбыппыт. Аха, Ол оннук гынаммын кэргэним ынырыктык сайыннан, ыртык арылынан, хашүдүк билин сыанаҕа ыллыан хөп. Оны халох хаттаан үҥкүлээбэт киһини онно билит аэробика көрүҥнээх этэ. Молодая семьяҕа эбэһээт спортивнай үҥкүү бар буолуохтаах. Ону хаһан да үҥкүлээбэтэх киһини үҥкүлэтэ ниги сэп ууга уокка түһэрэ. Айыы, ону билигин наһаа махтанар арыйбыккар диэн тута сылдьыбыт зажимнарын билэмиэ биир хайар арыйдаҕым дии билигин юбилей буолуон концерт туох эмит били дьиэ кэргэн туохтара бырааһынньыктара буолун эбэһээт ыллыыбыт иккиэн диэбит курдук Наһаа үчүгэй Микрофон ханна баарый диэн да? Оннук курдук Жо билбиттэр, уже аймахтарбыт иһин. Чэ Петровтар ырыаҕытын күүтэбит диэбит курдук. Сөп. Онто били хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ туох эрэ үгэстээх буолаллар дии. Ону эһиэхэ дьэ ханныктар бааллар? Биһи үгэспит диэн хас сыл аайы дии күһүн буоллаҕына биһи фотосессиялыыбыт. Хас сыл аайы. Студия буоллун, таһырдьа буоллун, айылҕаҕа буоллун дии. Холобура, эбэһээт фотосессиялыыбыт, ону маннык көрөн иһэҕин. Сыл аайы оҕолорун наһаа үчүгэй улаатан иһэллэр. Уонна дьиэ кэргэммит кэҥээн иһэр эбит. Наһаа үчүгэй көрөргө эһэм. Уонна буоллаҕына айылҕаҕа таххарбытын сөбүлүүбүт. Онто уонна ити оҕолор бэйэлэрэ эбэһээт бултуу бараллар. Саас күһүн буоллара аҕаларын туппутунан эбэһээт илдьэ барар. Хоноллор онно бэйэлэрэ. Онтон сайынын оҕолор араската улууска Бэйэм дойдубар Уус-Алдаҥҥа ийэбэр ийэбэр тахаммыт сайылыыбыт. Аҕабыт сайын били уоппуска ылбат. Кыайан ол иһин сайын аайы наар туспа. Инник сайын биһантах кэргэним манна үлэлиир диэбит. Сөп. Онуттан көрөөччүлэргэ, эдэр ийэлэргэ, элбэх оҕолоох ийэлэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Таһами главное доруобуйа. Доруобуйа баар булааны барыта баар буолуо булаа дии. Онно улаан толлон хаалымаан, барытын олорон хаалымаан. Барытын дьөрөлүөххэ сөп. Барытын бириэмэҕитин аттарыҥыт, бэйэҕитин, оҕолоргутун, дьиэ кэргэҥҥитин барытын дьүөрэлиэххитин сөп. Онон иннии хотун баран иһин диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй дии. Аха, махтаныахпын баҕарабын. Ити курдук Айта холобурунан дии, баҕар ким эрэ баранын күлүөн сөп, ким эрэ ыллыан сөп дии. Сөп, онуттан эйиэхэ махтаныам өстөгүл. Бу манна эфирга, студияҕа эйигин өссө даҕаны күүтэбит. Онуттан күндү доҕоттор, эйгэ биэриини эһиги көрдүгүт. Аныгыскы эфиргэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. 8 9 14 2 9 сүрбэкки ньэмэргэ күүтэбит.